Belakeno khairogwi singsa mangpli kaisa kasoi pheka chini langmani kokdukni mangphilewo chugyano khongni khoroksa takhu boslano sak hamya kalaijagei swnamna musungbo swnamaya yagorang krini bagai bukha belakhe dukhu nangjak phiaba camera buskango bukha dukhu nangbo hnai kok saragya samaya kok maya tangai hingangke omohai chugyano khongni borok waisa phano camera buskango phairok kok masaya abagai borok kogrok sawi maya angthango camera buskango hangke bolukurokni thani amsungno kok kasana musungo hnai chungna saka bini buslano swnamna bagai bo khoksa khongnai lukurokni thani chuba su nango hnai bo chungno saka tiprasani bisingo bo khaganang maya ganang rok tongkhangke ano busuba nai tongan hnai bo saka phari hingke chung jotono je mansak joto miliwe khoksa khongnai je mantui chuba layana chung bini bank detail eba bank passbook chung screen o rei renai tai bini google pay eba phone pay number rok krei bini parani borok eba kamini borok ni je kono kaisani QR code rui di ni bo saka seng je kaisani seng QR code rui nai ing yakheba chini no phano rui renai seng je man matei borok nukhung seng khoksa khongnai je mansak seng thangai langai renai phari hingke seng joto tiprasa miliwoi bini boslana swnamna bagai khoksa khongnai je mantei chuba layana seng screen o kaisa QR code bo rui renai tai borok ni bank detail number bo seng rui renai Phaidi hingke tabok sinimung kisisa saimalaina sakhamya rugi kalaijak cheraini bumung Sukul Joy Tripura tai bufani bumung Bagiram Tripura kami angkha Karbook Subdivision by khobjak Jalaya Bazaar Isasuri Narendropara da nini serong no nini serong da tama umane Rugi mple rugi umane alai bai phongni sini rugi umane omanai dabdaba koi din ro kahana khune bini basra ta korok de sama ba kor sama bini bong tama sukul a sukul enba nang hamni di masuk te hamni masuk no alai dan nang nini basana sanne bai lukurong ni thani chuba suman ni di masuk nang tama sani masuk mane je i video no nai tong nai je jini tipra do phani jini tipra hani borok je nai tong nai bongni thani tama sani masuk chuba suman ni di masuk kosas nang sani masuk lai kosas sama nai de atala korong le alai nong ni bank account ro ditong bank account ro ditong da nong oi kontong lupa karen pe seng account detail screen o rei renai bongi account detail no jodi subani musu lai khokmne je man masi subadi bobira gorib family ni boro ekdom sugya boro nok subani musu lai kosa masa subadi lai seng noni bank account ni detail screen o rei renai do youtube ni je borok je subani musu nai rok suba thang nong ma lai ni basana bo nang hamrani musu no lai seng tini video orna pairo sinai do